Bismillahirrahmanirrahim. Kisah Syekh Abdul Qadir di hadang Nabi Khidir. Di kisaran tahun 488 Hijriyah, ketika umur Syekh Abdul Qadir Jailani mencapai 18 tahun di masa dinasti Abbasiyah, seperti telah diceritakan oleh Syekh Imam Taqiyuddin Muhammad Al-Wa'id Al-Lubnani, semoga Allah meridhoinya, di dalam kitabnya yang berjudul Rawdatul Abror wa Mahasinil Akhyar, taman orang-orang soleh dan tempat orang-orang pilihan. Beliau menuturkan, ketika beliau Syekh Abdul Qadir hendak memasuki kota Baghdad, beliau dihadang oleh Al-Khidir, semoga Allah meridhoinya, yang mencegah beliau untuk memasuki kota Baghdad. Al-Khidir berkata kepadanya, "Aku tidak akan mengizinkan kamu memasuki kota Baghdad sampai 7 tahun yang akan datang." Oleh sebab inilah Syekh Abdul Qadir tinggal di pinggiran sungai Tigris hingga 7 tahun lamanya. Beliau hanya makan dedaunan dari jenis daun yang boleh dimakan, sampai-sampai leher beliau sempat berubah warnanya menjadi hijau. Beliau menjalani hal ini hingga suatu malam beliau mendengar suara tanpa rupa yang tertuju kepadanya, yang mengatakan, "Wahai Abdul Qadir, masuklah kota Baghdad sekarang." Baru setelah mendengar suara yang memerintahkannya itu, beliau pun memasuki kota Baghdad. Waktu itu adalah malam hari yang teramat dingin dan juga hujan, sehingga Abdul Qadir pun melangkahkan kakinya mendekati sebuah zawiyah atau pondokan sufi yang diasuh oleh Syekh Hamad bin Muslim Ad-Dabbas. Namun ternyata beliau malah menyerukan kepada murid-muridnya, "Kuncilah pintu zawiyah, tapi aturlah cahaya lampu tetap mengarah ke arah luar zawiyah." Sementara itu Syekh Abdul Qadir muda hanya duduk di samping pintu zawiyah tersebut. Sejenak waktu berlalu, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rasa kantuk yang berat kepadanya, hingga beliau merasa sangat ngantuk dan tertidur. Tidak berselang lama beliau terbangun dan mendapati dirinya mengalami hadas besar. Maka beliau lalu melaksanakan bersuci, mandi besar dari hadasnya itu. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan lagi rasa kantuk yang berat kepadanya, hingga ia pun tertidur lagi, dan tidak lama terbangun ia pun mengalami mimpi basah lagi, hadas besar lagi seperti sebelumnya. Kejadian ini terjadi dan terjadi berulang kali kepada beliau hingga 17 kali. Dan beliau pun melaksanakan bersuci, mandi besar hingga 17 kali di setiap kali mendapati hadas besar pada dirinya. Akhirnya saat pagi tiba, pintu zawiyah pun dibuka dan Syekh Abdul Qadir melangkah masuk ke dalamnya. Kemudian Syekh Hamad Ad-Dabbas, sang pengasuh zawiyah, pun melangkah maju menyambut beliau, memeluk beliau dengan pelukan yang lembut dan hangat. Air mata menetes di pipi Syekh Hamad Ad-Dabbas sembari berkata, "Oh anakku Abdul Qadir, hari ini adalah tanggung jawab kami di sini. Akan tetapi di masa yang akan datang adalah giliranmu untuk bertanggung jawab di zawiyah ini. Maka nanti jika kamu telah memegangnya, bimbinglah si tua yang rambutnya sudah memutih ini." Allahu a'lam bishawab.